Урагшан талаар ургы һалбараа, уһатай голнууд урдань тээгүүлээ. Үрихэн сагай шэнжэ һанагдаа, угалзата дуунай аялга зэдэлээ. Аба эжын үреэлтэй арюухан нангин нютагнай, сагаан сэдьхэл һанаатай сарюухан уужам Һүдэнтэмнай. Сэлгеэхэн һалхяар һэбшээлэн, сэнхирлэн толорон харагдана. Шэмэг баянтай Һүдэнтэмнай сээжэ зүрхыем хүлгүүнэ. Ага найман эсэгын ажалша дууша арад зон сан сэржэмэйнгээ дээжэ сагаан сэдьхэлһээ үргэе. Һүдэн сэсэгһээ нэрэ абаһан Һүдэнтэ нютаг һайхан даа. Аршаан булагтай дайдамнай аалихан шааян дууданал даа. Арад зомнай амжалта туйлаһан алдар солотой нютаг лэ. Арюун байдалтай дайдамнай аялга дуугаа дууланал даа. Хүндэтэ нютагайхид, та бүгэдэниие гаража байһан уһан туулай жэлээр, дүрбэн ногоон мэнгэтэй жэлээр халуунаар амаршалнабди. 1980 ондо Һүдэнтынгөө дунда һургуули дүүргэһэн 13-дахи выпускын зүгһөө гэр бүлэдэтнай, үри хүүгэдтэтнай, ажал хэрэгтэтнай бүхы-бүхы һайниие хүсэнэбди. Мүндэлһэн үдэрэй сэнтэйе сэгнэжэ, мандаһан наранай элшэдэ баясажа, мэндые мэдэлсэжэ, мэндэ ябахамнай болтогой. Хүрьһэтэ алтан дэлхэй дээрэ, хүхэ номин тэнгэри доро, үглөө бүри наранай һайханиие хаража, үдэр бүри үгын дулааханиие хэлсэжэ, урматай, баяртай ажаһуухамнай болтогой. Сэсэг набшаар һалбаран байдаг сэлгеэ намжаа Һүдэнтэ нютаг, аршаан булагаар харьялжа байдаг арюухан һайхан манай нютаг. Хүндэтэ манай нютагайхид, һахал сагаан абанар, һаншаг сагаан эжынэр, шог зугаатай үхибүүд, та бүгэдэнөө гаража ерэһэн Сагаан һараар амаршалнабди. Бэедэтнай һайн һайханиие, энхэ элүүр, ута наһа, удаан жаргал үреэнэбди. Гэрээр дүүрэн наранай элшэтэй, бүсөөр дүүрэн халуухан сайтай, табагаар бялтарма сагаан эдеэтэй, сээжээрээ дүүрэн сагаан сэдьхэлтэй, элүүр энхэ урагшаа ябахамнай болтогой. Халуухан үглөөнэй амар мэндэ, хүлтэнэй хүнгэн зандаа, бэетнай элүүр зандаа, урдаһан уһанай тунгалгые уужа, ургаһан ногооной һорьмые гэшхэжэ, улад зоной баялигые үзэжэ, аша зээнэрэйнгээ олые хаража, аза жаргалаа эдлэжэ, баян хэшэгээ хуряажа, үреэлэй һайханиие шагнажа, үндэр наһа наһалжа, сарюун дорюун сэнгэжэ ажаһуухатнай болтогой. Аза талаантай, буян хэшэгтэй, сэдьхэл сагаан, шарай арюухан, хэрэг ажал бүтэсэтэй, бэе махабаднай элүүр, гэр бүлэмнай амгалан ажаһуухамнай болтогой. Шара улаахан сайгаа шанажа, бурхадтаа дээжээ үргэжэ, сэдьхэл бодолдоо тэгшэхэн, элүүр энхэ, сээжэ зүрхэндөө баяртайхан ябахамнай болтогой. Ябаһан газартаа ямбатай, хүдэлһэн газартаа хүндэтэй, ороһон газартаа уряалтай, аза талаантай, амгалан тэнюун ябахамнай болтогой. Сэлгеэ һайхан дайдадаа, сэсэг ногоон нютагтаа, аба эжынгээ үреэлээр арад зондоо сууртайхан, олон хани нүхэдтэй, наһанай утые дабажа ябахамнай болтогой. Алтан дэлхэйн шэмэгтэ хүртэжэ, арюун һайхан агаараар амилжа, арбан сагаан буян эдлэжэ, амар амгалан ябахамнай болтогой. Үглөө бүри наранай гарахые угтажа, үдэр бүри үреэлэй һайханиие дуулажа, үшөөл олон жэлдэ жарган ажаһуухамнай болтогой. Үүрэй толониие угтажа, үдэрэй һайханиие сэгнэжэ, урагшаа улам дабшажа, урма зоригоор бадаржа, үндэр тэнгэриһээ үргэмжэтэй, үргэн дайдадаа үршөөлтэй, үнэр баян ажаһуужа, үлзы жаргал эдлэхыетнай хүсэнэбди. Абажа ябаһан наһантнай ута байхань болтогой. Хэжэгтнай бата байхань болтогой. Бэетнай элүүр байхань болтогой. Ябаһан харгытнай урагшатай байхань болтогой. Гэр бүлэдөө буянтайхан, байра байдалдаа гамтайхан, бараа алтан буусадаа жаргалтайхан, аза талаантай һуухамнай болтогой. Һүдэн сэсэгһээ нэрэ абаһан Һүдэнтэ нютаг һайхан даа. Аршаан булагтай дайдадам аалихан шаяан дууданал. Хүбүүд басагад адаглыт, дэмыш бэшэ зальбарыт. Хүүен лугшан дуунанал, дэлхэйн зүрхэн түрэл нютаг. Хүнжэл зөөлэхэн тала налайһан, хүүгэд наһанай үлгы дайда, номгон далайдал дайдамнай номинхон долгёор дууданал. Арад зомнай амжалта туулаһан алдар солотой нютаг даа, арюухан байдалтай дайдамнай аялга дуугаа дуунанал даа, Һүдэнтэ нютагни. Арад зомнай Сагаалганай түрүүшын үдэр үглөөгүүр эртэ үүрэй сайхын урда тээ бододог заншалтай байгаа юм. Энэ сагта һама бурхан айл гэр бүлэхэндэ ородог байгаа. Эртэ һэриһэн хүн ехэ адиста хүртэжэ, бүхэли жэл һайхан, элүүр энхэ, аза талаантай, жаргалтай, ажабайдалтай, амжалтатай ябаха гэжэ хэлсэдэг байгаа. Ага найман эсэгын, ажалша дууша арадһаа сан сэржэмэйнгээ дээжэ сагаан сэдьхэлһээ үргэел. Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд, айлшад! Үлзы һайхан Һүдэнтэ нютагнай арад зон, амар мэндэ! Сагай хүрдын эрьелдэһээр байтар, саһата һайхан Һүдэнтэ нютагнай сагаан эдеэгээ эльбэгээр сүршөөһөөр Сагаан һарамнай гарбажа ерэбэ. Амгалан тайбан Һүдэнтэ нютагнай, амар мэндэ! Аба эжынэр, арад түмэмнай, амар сайн! Танай аша тушаар тамир хүсэ олонхойбди, танай зааһан замаар талан хубитай, золтойбди. Алтан тоонто Һүдэнтэмни ажал байдалаа зохёоһон найман эсэгэ бидэнһээ олон үндэһэн ханихаар лэ, ойро холын айлшадаа Сагаан һараар амаршалнабди. Дээгүүр һанаатай, дэлбүүл зантай, дуугай байдалуу даржагануур үетэй, дэндүү түргэдүү, дээрэ зүрхэтэй, дааган уратай, гал улаан тугтай галзууд. Амбай сагай мяханда уланхаржа, үлэнхэржэ үзөөгүй, арза хорзо архида обтожо шунажа байгаагүй. Хандагай мэргэн ураатай, хуа тугтай хуасай. Хүхюун дорюун зантай, хүнгэн шэнгэн ябадалтай, хүхихөөр олон айлтай, хүхын үндэгэ эдиһэн, хара бүргэд уратай, хүхэ тугтай хүбдүүд. Бүжэн гуулайн бөөрэ олодог, бүртэ шонын үрсэ отолдог, хандагай мэргэн ураатай, шара тугтай шарайд. Мохоо хутагаараа мунса зурадаг, морин тэргээрээ мууе шэрэдэг, бүхэриг хоморгошо, эд зөөриншэ, хара тугтай харгана. Бодын мяханда бүдүүржэ үзөөгүй, боошхын архида бүхөөржэ үзөөгүй, уула мүрөө харуулаагүй, аяг зангаа таниулаагүй, ухаан балараагүй, хөөрэлдөөн хуушараагүй, шоо мэргэн уратай, боро тугтай бодонгууд. Сарай мяханда садажа үзөөгүй, сагаанай архида һогтожо үзөөгүй, нюдэн боруултоогүй, шэхэн дүлиирөөгүй, шэхэ алдаагүй, зүгөө төөрөөгүй, шоо мэргэн уратай, сагаан тугтай сагаангууд. Хара тоонтодо хабаатай, харбаха номодто хамаагүй, дэльбэн тогоондо дүйтэй, дали номондо дүүрээгүй, шоо мэргэн ураатай, халюун тугтай хальбан. Оршолон түбиин байдалда оршодог, бусадаг табисууртай, суряатай, шанга абяатай эхын хэбэлһээ харгытай. Энхэ хуби заяан, эхын нангин буян, эсэгын шанга түшэг, эрьедэд дэлхэйн хэшэг юм. Эсэгэ мүнхэ тэнгэримнай, эхэ тоонто газарнай. Энхэржэ тэбэрин абадаа, эрын солые дуудадаа. Энхэ хуби заяан, эхын нангин буян, эсэгын шанга түшэг, эрьедэд дэлхэйн хэшэг юм. За, хүндэтэ манай айлшад. Мүнөөдэр хадаа манайда айлшан ерэжэ, ерэһэндэтнай ехэ баярые хүргэнэбди. Тиигээд лэ манайда орожо, сагаан эдеэн табагымнай баригты гэжэ гуйха байнаб. Эжы абын тэнгэртэ эльгэлжэ тэнжээһэн наһамнай элшэтэй дулаахан нютагнай эбтэй үндэһэн үлгымнай. Энхэ хуби заяан, эхын нангин буян, эсэгын шанга түшэг, эрьедэд дэлхэйн хэшэг юм. Энхэ хуби заяан, эхын нангин буян, эсэгын шанга түшэг, эрьедэд дэлхэйн хэшэг юм. заншалаараа Будда бурханаа шүтэн ябаял. Нюдэндөө галтайхан, хүл хүнгэн зандаа, бэе залуу зандаа согтойхон, шууяатайхан ябаял даа. Thank you. Бурхандаа табиһан налгатнай баян хэшэгтнай боложо байг. Бурхандаа үргэһэн сайтнай һанаһан хэрэгыетнай бүтээжэ байг. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хүндэтэ нютагайхид, та бүгэдэнөө Һүдэнтын дунда һургуулиин 13-дахи выпускын 63 онойхид туулай жэлтэйшүүл та бүгэдэнөө Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Бэедэтнай энхэ элүүрые, ута наһа, удаан жаргал, ажалдатнай амжалта, гэр бүлэдэтнай һайн һайханиие хүсэнэбди. Буужа ерэһэн хара уһан туулай жэлээр бүхы буряад угсаатанаа доро дохин амаршалнабди. Хии моринтнай дээгүүр хиидэжэ, сахюусантнай дүнгэжэ, заяашадтнай залгажа, буянтай хэшэгтэй ябахатнай болтогой. Сагаан һарын амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид, аха захатан, түрэлхид, үетэн нүхэд! Бултандатнай холын Корей нютагһаа амар мэндые хүргэжэ, орожо байһан шэлэ жэлээр амаршалаад, Сагаалганаа угтажа, сагаан сэдьхэлтэй, сагаан харгытай, үри хүүгэдээ үргэжэ, үндэр наһа наһалжа, байһан газартаа баян боложо, хэһэн ажалтнай урагшатай, һанаһан хэрэгтнай бүтэсэтэй, һайхан һанаатай, энхэ элүүр, налгай жаргалтай, амгалан тэнюун ажаһуухатнай болтогой. Здравствуйте, уважаемые друзья. Я присоединяюсь к поздравлению к Люде, вот, ваше предложение, в общем. Я поздравляю вас с Новым годом. Желаю вам здоровья, счастья и всех земных благ вам. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Һүдэнтэ һайхан нютагайнгаа ажалагша малша арад зоноо, аба эжынэрээ, аха дүүнэрээ, анда нүхэдөө амаршалнабди. Замай үргэн дэлисэ дээрэ заяашадтнай энхэрэн байг. Хуби заяанай харгы дээрэ хии моринтнай хиигэжэ байг. Буянтай хэшэгтэй, баяртай омогтой ябахатнай болтогой. Сагаан хаанай хотоһоо Сагаан һараар, Сагаалганаар арад зоноо амаршалнабди. Түрэл нютагаа үргэн ябая, наһатай зоноо хүндэлэн ябая, наһанайнгаа жэлнүүдые сэгнэн ябая, эрдэм мэргэжэл шудалан ябая, арюун харгыда амжалтатай ябая, үнэр баян боложол ябая. Үнгэрһэн наһанһаа сэсэн ухаан нэмэжэ, ерэхэ наһандаа һайхан түсэб табижа, мүнөө сагайнгаа аза талааниие эдлэжэ, баяраар гэрэлтэжэ, балшар наһанһаа уялһан нүхэдтэеэ ээлжээтэ Сагаалгануудые угтан ябая. Багын нүхэд гээшэмнай бүхыл наһанай эрдэни юм. Баяртай, жаргалтай ябаха хадам, ябаха хадам, бахархан хүхидэг түшэгнэл даа. Баяртай, жаргалтай ябаха хадам, ябаха хадам, бахархан хүхидэг түшэгнэл даа. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хүндэтэ Һүдэнтынхид, минии һанагдаха хани нүхэд, холын Хабаровскын хизаарһаа, Новая Урга гэжэ Баамай станциһаа та бүгэдэнөө Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Наран шэнги дулаан ябагты, намар шэнги баян байгты, дуун шэнги зэдэлжэ ябагты, дуран шэнги мүнхэ байгты. Хүндэтэ Һүдэнтын дунда һургуулиин 13-дахи выпускын туулай жэлтэй хүбүүд басагадые Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Буурал аба эжы болоошье һаа, балшар наһаяа һанажа, өөһэдтөө мэхэ, һайн түшэлгэ боложо, элүүр энхэ, ута наһатай, сэбэр һанаатай ябыт даа. Шэнэ жэлдэ шэнэ жаргалтай, шэмэрүүн жабарта даагдашагүй хүдэр, шэрүүн сагта диилдэшэгүй бата шадалтай, шэнхинүүр дуутай, амандаа золтой, ажалдаа амжалтатай ябахатнай болтогой.